Nej niag Hmoob ntawm nej ruam los ntse na, ua cas tsis hais lus li tuaj nrog tej nyob na, luag nyuaj nyav rau ub rau no xwb. Zoo li no xwb ces khiav mus tsev, Hmoob dab tsi. Txiv Xeev Laus, koj twb kom cia koj tham ces koj tsis hais lus li, ib pliag mas pom qab zib ntiab wb mus tsev lawm. Tham lus me. Yog kuv tseem xav hais tias kuv yuav hais li cas rau Paj Qab Zib, Paj Qab Zib thiaj li nyiam kuv na has. Cia ntev zog xwb os Paj Qab Zib, thov txim os, qhov ab phaib duaj. Paj Qab Zib, sab khau ntawd puas yog koj txiv sab ne? Sab khau no yog kawg mas Aib Xeev Laus. Ne, kuv yeej hais tias yog. Mim, yog koj niam lawv yuav txawj yug koj luag, yuav yug tau koj tus me ntxim ntxim kuv siab. Tiam neej no yog tsis tau koj ntshe kuv yuav rov qab yaj ntshis mus thawj dua thiab. Yog li ces koj tsis mus thawj thiab tau mas. Ab Mim, koj tseem tsis nyiam kuv me me tiag. Yog koj hlub kuv mas, kuv yeej muab kuv tus qaib dib no tua kiag koj noj tam sim no ntag tiag. Txhob hais tua qaib, txawm koj tua ntxhw koj tsis npau suav pom kuv. Tsis hlub kuv los kav liam, kuv mam rov qab mus hlub kuv tus kab npias xwb.